Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Salam kicau mania, salam konservasi. Kali ini saya akan masukkan ring perdana ya, ring perdana dari Kenji. Kenji angkat perdananya kita akan menggunakan ring APBN. APBN. Nah, yang RNR Bipam Pindenan Kohendra 3 bulan yang lalu. Dia minta nomor ring 088. 088. RNR Bipam. Oke. Nanti kita coba masang ring. Pemasang ring angkat perdana dari Kenji. Usia 20 hari. Usia 20 hari. Nah, itu pelan. Angkat perdana. Keluar 2 sat metes. Pemasangan ring APBN. RNR Bipam 088. APBN. Oke, selesai. Masang ring RNR Bipam 088 dan APBN.